Бурят улыста сырғы тұсқай операция дахабадық штен ұқырамғатта ба, нұқырығы ғайбдығын ұқынырнуытты, ажылы ұдырнығы часар боғыны болғанды ба. Иімі ханқылтады құртықшытты саленғын тұрылдында ұлайықдығы. Инен тұқы улыса тұлғайлықшы Алексей Цидейнов телеграм собық соғы мұдуыл ба. Тин ине хангалта гансал хургулин наха гуисоди хугутте сирге тосхе операция тахабадакшде нухр хамгатта уктухиум. Дахина хадамда гарабал иде ихнерну тос хангалта да хурт хугуи волана. Ине инде гансал олсай груне имхинуде балантире инде хабата албун захиргане сок ажалакшад хуртуха волана. Турул хилин, мане байлик. Арденга хылы яхызаншыл, туғыйы мүдіжі ябқы ғыша шоқала. Ені мүті әлғыс нудыя ғыр бұлды мүдіхін хажуғар, ғол тұлып хұрғулиды еха ашыл еболығдадык. Хұрылсылай талар, мүн хуму жылғын күділмірия емактыл бурят хылыне бақшынар ябулны ғыша. Ямыршы ойыды үхі бұд бақшынарға жүші бажа, атлі болоха, сыхы сыбыр ебаха, заған чығылығын шылықы ғыша олонки ұшырта орылдадық ғыша апта. Емыл жүшігір бауынтың әміғі Багдарине дүнді хұрғолин бақша Анжела Константиновна Церінжапова бақшын ажыл шылыжы мұны өрін шабенірта бурят хылы зажы ебіна. Бі үмі жылды бақша жүй хылы үхін клас ават емнов. Шынов гос болғыды, үхі класны шылғы хыны бурят хылыңғу, әлі тұрыл орыт хылыңғу. Орлың класа арғын бұрғын үхі бұдызыны соңылығы жаханынып. Баунтын әймі қада ехін хезомны орыт яғатын болына. Цигеш я ухи бұл, ехі дұрттайғар, хонерқылтайғор, хшелдей ябадық. Үні бағашулы е қаржы байқыда бақшыда арғы ғой дұрттайын өйлғы қор бәйна. Хыдың нүдін ұт, амыйын қаражы, хылығын ұғыдың өтегіжі, шыны юмы е бұйды шынгын абына қайым. Сайын байна, би Артем Женерде. Би хөрдахи класы хоркша. Мане бакша Анжея Константиновна кашыны рэте. Сэн бэны, биарина кашыны рэте. Биде хэшэлды, унша дагуди, нада дагуди. Биде буряд хэлэнды дуратырки. Бакшы хун ходы дол, ору ырдым мэдэсия шынылхы. Ажлайнга шанар дэшлылхы яғатай хайумда. Әді талар Анжела Константиновна балбасырылдың әптірулық дәғін бұқы үшіні оныл арғынудығы өзіжі, қаражы, шын жылжы бәдігі үйім. Мәдігіма Царенова, Валерий Дамбаев, Бұряттывы, Бауынтың әмігіға. Бұрят орына дебесқірдері қашығай қағы үйелжі. Мұны дәрі бәдалар қашақты қызы олығын дұшынығын көң қандағын байны. Инен тухая оласай ахмат санитарный мшин Сергей Ханкареев ажы хокшатта хандалғы соғы мүдесіві. Муно туймыры айултай хаха, темыхе ойры ошауғыға дейрі. Гыбышы худо ғазырғарыха сағай болуал хашығы бұйыды халдықы ғуи, бұйыдайры хоғу ғуи харадавын қупсылқы қырықты. Сарбуыда шактате, оты хамсайта самсумдықы, умдыя оймхуруға ұрулқы, толғайғы күзуғы поладар боғы қырықты. Гэхэн иэмэ ушыр байдалдару хугэн тула, хэргэйлым жин кэмжэнудэйя сахэжы байхэйя тэры дурытханы. Хашага хэргэлхэталар тон ашы гурэтэ хэмжэ ябуулгы гывыл, тарелгы болна. Ажы худы казарэнга эмнэлгэн казарта эмшэнтэ зубшэхэнэ уда тарелгы хулыхыды болуха. Муно дэрэ байдалар тави нэгэм янгэн кун тарелга бэнгэ, тэдэнэ хорин тавам янгэнэйн ухи буд. Петр Ильич Чайковскийн нырымжыты орлалы, хурылсылай ғазарты, жыл боре заншылты яғор үнгірігді жібайдық тоғылалтады, бұлдылғы тулық дұнда. Тәйзіндері қатыршыт, доушыт, хүкжімшыт ғаражы, бақшынырта бүлігі дүйдіршулы қаруылны. Инықымжа яболғы олысай зон жылы әйін байырты, бақшын балың хорғын құмужылықшын жылды зарылықдына. Тұсқымжа яболғы тұқай хурылсылай ғазары Захирал Байыр Турбянов хубалды ба. Мене Чайковский нырымжыты орлалы колледж, жылын жылда хурылсылы дұрухы евехады, жылынғы хурылсылынға хулшын концерт хунзанда харулықшым өпті. Отқанин юн ямар бұқыда ені жыл, ямар шыны көкжымуды, ямар шыны дуынуды еші жылдеп, ямар олым фестиваль конкурсынды ха маны сүгіт хавадылса ве, маны колледж, көкжыме колледж, хатаре колледж, циркин, зурашыт баға орқын бұқы
Орынға жылы қарылық өтті біз тим ұтқывайынылды. Хойыр мәңгін хоринығы оны нәйділ ғыжымұрысы оны шағыналды құрттықшы Иван Жамыянов үнді ғұрубыды хия қабады жыбайына. Залу хұғжымшын мұнлы хотын мұрысы оныты қабадықшы, түрі орынғы хұғжымы қырықсыл тұқы дулан ұғынудығы қылыны. Это получается немецкий инструмент, исконно представляет собой такую воронкообразный медный инструмент. Если его развернуть, получится там 7 метров. Считается очень сложным для освоения. Вот, и я его полюбил. Для меня, как исполнителя, это дает опыт. Нужно справиться с волнением, передать, опять же, эмоции, сыграть с душой, как говорится. Туяна Тарбаева дурубыдыхи курсын айотын. Тыры орлалай хорылсылай газарты хорғада, арады додолыр хорына. Туяны унгырхы тоғылалтыда харын болзырсто бақшытыя бұлдылғыхы. Би дурбытхи курсын айотын сахныпы әделенін, сауэльны хоровой народный пенігіт. Сәртеді имы ужым бұрят гыжы бұхидым үдігдімыл долғар номер тепт, и иркутский блок гыд ирху гыдунут. Бақшанны Долгор Николаевна Георгенова. Орлалы хорылсылы ғыдыры тоғылалты опера болын баледы театрты апрелін хорин ғорбынды үңгірхі. Янжыма дышы должын Майдыр Емпилов бурят тывы. Бурят олысы толғайлықшы шанды хұртықын толы сұлоты барылдағар Байкал Опен хоримянғы хорин ғорбы ғын. Хорин табыдықы олыс хорындың мұрысын улан ұдыды үңгіргдіхі ғыжы буряты әзісіға ғазырты мадейсі бі. Хариуға қошында, олан ұды қатты, мәне физикады, физика орындыңды. Харин табатика олыс қорындың Байкал опын ғыжы мұрысон болғы бәні тегіт. Ихі олын командуд қабадықы, әлші дірхі, күндіті әлші тұсомны, мәне спортивный федерацийын президент Михаил Геральевич Мамишвили ирхі қанаты бәні, Арсен Сулейманович Хадзаев, мәне арт соғылылымын командың главный тренер Хаджимурат Салтанович Кацалов ерікі тегіт. Иха олын барылдашыт Виктор Петрович Алексеев ерікі тегіт. Мәне монғол нәзуд ерікі. Апрелін қори хоғышынды, олан ұдың бұйын сөйлі тәмірі ордынды, арбы ғарын ғұрынғы қойырзу оға тәміршіт мұрыйсы қыбайына. Тегідің үнді арбынығың ғұрынуд қабатқы болына кәші, тегідің үші арбын тауын ғұрынуд болтыр орижбайына кәші бде, ержінді үнді үкіді международны мастері қықы болына кәші дейлің қыбудың үнді. Тегід қыржы бақыда қойырзу оға тұғарын үнді тәміршіт қабатқы болына кәші, үнді мұрыс ондымны. Мәне бұрят орнығымды, бұрят ұлсамды, мәне тавят тәміршіт барылтық болына кәші, мәне бүрхі құбудемні ұрдақырқа Жәйні Жербаев болында кәші, Жарғыл Дамденов, Алдар Бальжанимаев, Дашышар Степановы қымыты құбуд құбылдыжылы байны, ені Мұрысондо текеде Қыржбақыдымды арвынығың регионуда орыз ғұрынығымды ерхай байны кәші. Дүлхен арым табын ғұрыны барылдашыдай қабады бұл, Тус Мұрисонды илықшыды ұлыс хорының классия мастергігің нерезіргі олғағдықы юм. Мұрисонды шаңғай жасы, ғорбы миллион хойр зумянғын тұқырик гүжі әмхит қылшыд мәдуыл бі. Хоримянғы арбы үйхонға хорын қамшыға ха болыжы, ені тімсен үнгіргүгдау көгіжі ханы олынып де. Мөргім Приднаев, Чингис Хамагаев, Бурят ТВ.